Госдума депутата, республика бастакы президенэ Михаил Николаев үлэни-хамнаһы билсэ Тааттаҕа тиийэ сырытта. Тыа хаһаайыстыбатын эбийиэктэрин сэргэ, үөрэх, доруобуйа тэрилтэлэригэр сылдьан үлэһиттэри кытта көрүстэ. Көрсүһүүлэри түмүктүүр тэрээһин улуус дьаһалтатын аппараата, тэрилтэ салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара кыттыылаах ыытылынна. Атах тэпсэн олорон кэпсэтиигэ улуус, республика, дойду таһымнаах араас хабааннаах ыйытыылар, этиилэр киирдилэр. Ити иһигэр биир гаас сири үллэрии, сири кытта үлэ, саҥа тутуулар, сокуоннар тула ирэ-хоро сэһэргэстилэр. Сахам дьоно уор сүһүөхтэригэр вот кытаанахтык тутан туттан уже билигин дьөссө хаҥа кирбиигэ таххарга бэлэмнэр диэн мин аналаахпын. Ол саҥа кирбиилэр буолуохтаахтар биһиги үлэ оҥоруутун оҥорон таһаарыыбыт эбтэ үрдүүрүгэр онно олоҕуран хамнаспыт үрдээһинигэр хамнас үрдээһинигэр олоҕуран биһиги байылыат олохтоох буолуубутугар доруобай үрдүк үөрэхтээх уот ыччаттардаах буолуубутугар аахсаан үттүүтүнэн элбээһиммитигэр ити улахан көмө төһүү күүс буолуоҕа.